Shalom anak-anak yang dikasihi dan mengasihi Tuhan. Apa kabar hari ini? Saya percaya kita semua ada dalam kasih serta pemeliharaan dari Tuhan. Mari kita datang mengucap syukur kepada Tuhan ya. Tuhan Yesus yang baik, kami mengucap syukur karena Engkau sudah dan boleh memberkati kami. Hari ini kami akan memulai aktivitas kami, kiranya Tuhan memberkati kami. Sehingga apa yang kami kerjakan semuanya boleh memuliakan nama Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, kami berdoa dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Lalu Yesus naik ke dalam perahu dan murid-muridnya pun mengikutinya. Sekonyong-konyong mengamuklah angin ribut di danau itu, sehingga perahu itu ditimbus gelombang. Tapi Yesus maka datanglah murid-muridnya membangunkan dia, katanya, Cast thou not, that we perish! Peace. Be still. Why are ye so fearful? How is it that ye have no faith? Nah, anak-anak yang dikasihi Tuhan, kita tadi sudah melihat videonya ya, bagaimana Tuhan Yesus meredakan angin laut dan ombak yang besar. Ya, dari sini kita belajar ya, bahwa ternyata Tuhan Allah kita itu berkuasa atas alam ciptaannya. Nah, jadi apa yang bisa kita pelajari? Yang pertama ya, kita nggak perlu takut apa yang terjadi di dalam dunia hari ini dengan apa yang kita alami. Karena apa? Karena ada Tuhan yang beserta dengan kita ya. Jadi anak-anak, dalam segala sesuatu tetap andalkan Tuhan ya. Tetap hidup dan percaya bahwa Tuhan menyertai hidup kita. Nah, dari sini kita juga diingatkan untuk senantiasa mengandalkan Dia ya. Jadi jangan ragu, jangan takut, jangan sungkan ya untuk melibatkan Tuhan di dalam hidupmu. Misalnya dengan apa? Misalnya dengan pagi ini kita berdoa. Berarti kita sedang menyerahkan hidup kita untuk dipimpin oleh Tuhan. Sehingga apa yang kita kerjakan, kita lakukan kiranya memuliakan nama Tuhan ya. Demikian juga kita boleh menjadi berkat di tengah keluarga dengan apa? Tetap mengandalkan Tuhan ketika mau istirahat, mengucap syukur kepada Tuhan, mau beraktivitas, kita berdoa kepada Tuhan ya. Ajak papa mamanya juga demikian. Mungkin papa mama sedang kesulitan ya, sedang menghadapi masalah, sedang menghadapi pergumulan, ingat, ajak mereka datang kepada Tuhan ya. Sebagaimana para murid yang tadi membangunkan Tuhan ya, mari kita juga ajak keluarga kita untuk datang kepada Tuhan, memohon pimpinan Tuhan. Dan kiranya keluarga kita juga boleh mengalami mujizat-mujizat dari Tuhan dan juga pertolongan-pertolongan yang dari Tuhan. Nah, kiranya anak-anak semuanya diberkati Tuhan ya. Dan kiranya Tuhan senantiasa menjaga, memelihara hati kita. Kita berdoa yuk. Tuhan, terima kasih, kami bersyukur karena hari ini kami lihat, kami merasakan bahwa Tuhan sungguh mengasihi dan terus memelihara kami. Terima kasih Tuhan, kami berdoa jika ada di antara anak-anak-Mu yang sedang mengalami ketakutan, kecemasan, kegelisahan dalam segala sesuatu, kiranya Tuhan juga menolong, melawat dan memberkati mereka, sehingga mereka juga boleh melihat setiap pertolongan-Mu. Dan kami mau serahkan Tuhan hidup kami sepanjang hari ini ke dalam tangan-Mu, kiranya juga Tuhan yang menyertai. Terima kasih Tuhan, kami berdoa dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya.
Amin. Terima kasih anak-anak. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Waktu murid-murid di dalam kapal ditimpa ombak besar angin sakal, hati mereka semua amat takutlah, serta menyerukan Tuhan tolonglah. Diam angin itu perintahnya, terus tenanglah angin ombaknya. Sungguh Tuhan amat berkuasa, hingga angin ombak turut perintahnya. Waktu murid-murid di dalam kapal ditimpa ombak besar angin sakal, hati mereka semua amat takutlah, serta menyerukan Tuhan tolonglah. Diam angin itu perintahnya, terus tenanglah angin ombaknya. Sungguh Tuhan amat berkuasa, hingga angin ombak turut perintahnya.